Gwladys ruffydd, y stori hanesyddol am sefydliad gyntaf Cristnogaeth am Brydain gan y golygydd. Pennod 11, dadl gyfeillgar. Tra yr aeth Sallust I weled fod ei wir yn gwneithio'r trefniadau angenrheidiol tuag at wysylltu, arosodd Pidans yn gymdeithas yr Einydd a Joseph. Cyfododd yr Einydd ar ei thraed pan welodd y milwyr ymwasgaru a dywedodd, mae cysgodion y nos yn gyflym syrthio, rhaid I mi bellach presorio oddi yma a gwneithio'r agorau am ffordd at fy mhobl fy hun. Atolog ebau Pidans na fydded I chwi wneud gweithred mor ffôl, arosos gyda ni tan y bore a deia fy hun eich hebrwng tuach catref a'ch diogelu rhag ymyrraeth o eddo neb mwyach. Na, ebau hithau, tra y tainoedd gwryd dros ei gwynebryd. O'r hwn fodd bynnag ni welid yn y diwellwch oedd bellach yn cyflym grynhoi o'i hamgylch. Nid felly ethyr brisiaf ar unwaith fy hun. Ysteriwch, ebau Pidans, y perygl o deithio'r goedwig yn y nos. O, chwarthau hithau, nid ydym ni merched y Brydeniaid yn cael ein magu mor foethus ag I ofni y diwellwch, na theithio ein hunain drwy'r goedwig unig, orwydd wedi gwneithio'r hynny fy hun llaweroedd o wethiau. O bosibl hynny, atebau Pidans, eto I gyd byddai yn anfri arnom ni fel milwyr I ganadau I ddynes ieuanc fel chychwi I ymadael ar hyd llwybr mor beryglus heb osgwrdd. Aroswch gan hynny gyda ni hyd y bore. Yma gennyf diolch I chwi am eich caredigwydd, ebau hithau. Ethyr, tybwyf mae gwell yw I mi fyned. Gyfech, ebau Pidans gan droi at Joseph. Dyro dy gynoddwy I mi I perswadio y fonedes I bedw anterio i'w thaith heno. Yn sicr, mae yn rhy beryglus iddi fyned. Fy merch, ebau Joseph, a oes rhaidwydd. Chwi dychwelyd, a bydd eich gyfellion am pryderu yn eich cylch. O na, atebau hithau, arwydd o ran hynny wedi gwersylltu allan yn y goedwig yn rhy aml I'm gyfellion demlo I'm bytryster yn fy ngyll. Os felly, ebau Joseph, gwellfiasau chwi derbyn gwahoddiad y swyddog erthasol yma ac aros yn y gwersyll dan nawdd y milwyr tan y bore. Gan weled yr Einydd yn Petryso, aeth yr iddiw yn ei flaen. Gallaf deall o bosibl beth o'ch am parodrydd I aros yn y gwersyll. Yma gennyf ferched fy hun ac neu fiaswn dam amgylchiadau gyffredin yn hoffi ei gweled yn treulio noson am blydd milwyr gerwon. Nid yw fy ngallu nam dymwlad Nid yw fy ngallu nam dylymwad yn fawr o'n cymaint ag ydynt. Cant ei defnyddio eich amddiffyn rhag pob sarhad. Ac o ran hynny, mae swyddogion erthasol hyn wedi dangos temladau mor dda ac amwaladwy fel nas gallaf credu y ganadant I neb rodi I chwi yr achos lleiaf I ansmwyddo. Yn sicr, ni ddaeth I'm meddwl y gallai syniad o'r fath achosi I'm pryder i'r foneddes, ebau Pidans. Os oes eisiau dweud ychwanig na ga dwedodd yr hynaf gŵr erthasol yma, rydaf fy ngair am anrhydedd am wystl y ca eich nelldiedd ei parchu mor llwyr a fe bych am palas yr ymaradwr, neu am plydd eich gyfellion a'ch berthnasau eich hun. Canatewch atolog inni yr anrhydedd a'r mwynhad o brofi I chwi a gall myria'r rhifennig parchu. Diniwedrydd a phrydfredwch a rhaid I mi gyfaddaf na dangosodd ein cydfelwyr. Y parch dyledus I chwi. Gan eich bod mor foesgar a tebau hithau, nis gallaf wneud I chwi yr anghyfiawnder o'ch emhau. Gan hynny, derbyniaf eich gwachoddiad gyda diolchgarwch a prowfaf eich lletygarwch am noswaith. Rydych yn eich anrhydeddu wrth hynny, ebau Pidans. Ac yn ar, gan ei bod yn oeri, dewch atolog eich dau at y tân, a mae y milwyr newydd gynneo.
Cododd Joseph ar ennydd ac aethant gyda Pidens at y tân, ac yno gan ystedd ar hyn dyrgwyn sythiedig parhawyd yr amdydan. Dechreuodd Joseph trwy sylwi. Nid oes eisiau i mi ofyn a swyddog rhifennig ydych chwi, a bod eich gwir am berthyn i un o'r llengoedd sydd wedi ei ymddiriad iddynt y gwaith o darystwng yr ynys hon. Ydych chi'n yn iawn, atebau Pidens. Ystyriaf hi yn anrhydedd i ddal swydd yn y fyddin, odydog hon, a chydnabod fy berthynas ar ymrodraeth sydd yn gyflym ledu dros y byd adnabyddus. Ydych yn dyfod yntau o Rufain? Gofynnau ar enef. Ydwydd, oedd yr ateb, yno am mae Palesti ein teulu, ac yno am mae'n fy hynybiaid wedi meddiannu safle uchel am blith pendybigion Rufain pellach ers oesau. Diwyr wrthyf ychwanegau yr enedd fod yn Rufain gyfoeth mawr o air ac arian, temle arddynedig i'r diwyau a Palestai, gwychion i'r gyfoethogion. Ydych wedi clywed yn iawn, atebau Pidens. Saif Rufain yn ar am blaenaf am blith dynysoedd y byd, am gyfoeth a gallu a gwychder. Tuag ati hi y dylifa doethion y gwledydd, I wasanaethu ei phenderfynion hi a daw y crefftwyr mwyaf tiwrain geir yn yr holl dalethiau. Ynddo hi y gwasgara y gyfoethogion ei harian gyda llaw helionydd. Mewn gar gellir dweud mae yn Rufain y ceir penderfygaeth y byd mewn dysg, doethyneb, medrydrydd, celfydyd, arfau, cyfoeth a gwaedoliaeth. Felly roeddwn unig wedi clywed, sylwai yr enedd. Ond yr oedd bob amser am amhau hynny, ac o'n I bai y buasau yn anfoesgar i'ch amhau chwythau. Gwnaethwn hynny yn awr, cynnes anhawdd i'w gynnydd redi fod yr hyn dywedwch yn wir. Y mae yr hyn dywed y cynwriad wrthysol hynny yn wir, ebe Joseph. Pum fy hun yn aros yn y dinas fawr am rai misoedd, a gallaf sicrhau nad oedd dinas a all gystadlu a Rufain am wychder a gogoniant bydol. Paham yntau, gofynnau yr ennydd, a'i llygaid yn fflachio. Paham yntau ychwanecha a rhifenwyr gyfoethog, meddiannant yr holl wychder a'r gogoniant darlleniwch. Paham ychwanechachant, chwi, fythynod, gwael y Brydyniaid, a chwythau gan nwriad rhifennig ydych yn amfrostio eich bod am berthyn I fyddin sydd a'i hamcan. I amdifadu deathriaid diniwyd o'i catrefleoedd a cenedl o'i rhyddid. Nid gyda'r dyben o defnyddio trais a gothrwm y daethom, oedd yr ateb, ond fel y sicrhauad a rhydedd eryrod Rufain hyd derbynau eithaf y byd. Ac erwyn yr anrhydedd gwag yma, adwechdwch waed gwirion, y gynnwch dau yn gartneddu, dynysoedd yn angymynedd, gwragedd yn weddwon a phlant yn amdifaid. Gofynnau y ennydd. Wel, ebe Pidens, mewn peth bempleth sydd I ateb hyn. Ni fiasau angen I hyn fod o gwbl, ped ymostongau y bobl hyn, y Brydyniaid yma, I gydnabod uchafiaeth Rufain ac I dalu tredd fechan fel cydnabyddiaeth o'r uchafiaeth hynny. Ni fyddai angen anelu saith na dadweini gledd o gwbl. A pham o gydaim hynny, gofynnau hithau. Pa beth sydd yn Rhufeiniaid yn hawlio y fath ymostyngiad yma ar ein rhain? A'i diwyau ydynt fel yr adolem hwynt, a'i benaethiaid a genedloedd ydynt, ac a yw pob genedl arall I fod yn gaethweision ydynt. Ar ba beth ysgrifennwch eich hawl I uchafiaeth, a'i ar biardeb eich grefydd, chwi sydd yn adoli diwyau molluosog na wyddwch mo enwau ei hanner, chwi a rhai ymae bob aflendid yn cael ei weithredu yn eich temlau tan gysgod crefydd, chwi yn beddio gystadlu ieu ac hawlio uchafiaeth ar genedl at derwyddion dysgedig ar hon y daw y brydwyr o bellafoedd gol I gael ei hadysgu yn nirgedloedd ein crefydd sanctaidd, neu yntau a ydych yn hawlio uchafiaeth am henebiaeth eich cenedl.
Gwebydd fod y Brydenaid a'n genedl yn tregiannu mynheddwch yn ei hynnydd yn canol y môr cyn bod carreg wedi ei gosod ar garreg o adeiladau gwachgion Rhufain. Ie! Gwybydd fod y Cymru yn medru orllwain ei hynefiaeth mor pelled yn ôl I diwellwch yr oesoedd aethant. Hebio fel nas gall hyd yn oed atgof traddodiad ei hun gyrraedd ei dechreuad. Dywedwch I mi ynte ai yma am Brydain yr oedd mae gyrfa eich cenedl chwi, ai y lwad hon y planwyd eich cenedl gan y diwyau, gofynnau Pidans. Nag ei, oedd yr ateb, bu ein cenedl yn cartrefu yn y dwyrain bellenig yn gwledydd codiad hael a than arweniad tywysog dewr, cadarn a doedd a daethant ac a fedianasant a lwad hon. Paham ynte gofynnau Pidans, gyda Gwen, gan credu ei fod yn ar wedi cael lle gwan yn arfogaeth ymosodol yr enydd. Paham ynte a bywch y rhifeniaid am oresgyn ar lwad hon gan eich bod yn cydnabod nad yw yn eddo greddiol I chwi, ond eich bod chwythau wedi difeddiannu cenedloedd eraill o genedigaeth fraint a'i trefdadaeth. Gwelaf, ebe hi, fodrwy werthfawr o perlau drud ar dy fus. Yn awr, pe gymerwn gwledd yn fy llaw a bygwth dy ladd, pe na rhodyd hi I mi. Pa byth a gwelwed hynny? Lladrad, gormes a thrais, y tybau ynte. Wel, ychwanegau hithau, pe yn lle defnyddio lladrad, gormes na thrais, y dew'n atad yn gyfeillgar gan wneud cymwynas I ti, ac I tithau o gyfeillgarwch tuag ataf dynnu y bodri o di ar dy fus a rhodi I mi oedd wirfodd. Pa beth a gelwyd hynny? Ymddiriadaeth gyfeillgarwch, atebau ynte. Ac ai ethod I ti ai I mi fyddai y bodri wedi hynny? Gofynnau hithau darchefn. Dy eddo di yn di amau, ebe fe, canis pa haw allasau fod gennyf fi mewn eddo biaswn gorfod heb orrwm na thrais wedi ei rodi I ti. Gwir iawn, ebe hithau dan wenu. Gwybydd ynte mae lladrad gormes a thrais fel y gwelwaist ef. Ydych chwi y rhifeniaid yn defnyddio tuag atom ni y Cymru. Dewch atom ar cledd noeth yn eich law gan diwyd, dyro dy eddo I mi neu diwachtaf waed dy galon. Wel, ebe Pidans, a chwythau, pa faint gwell ydych na nynnu? Gwybydd ynte, amdanom ni, ebe hi, pan dywysodd ein blaenor, hi gadarn ei wir ei genedl o'i hen cadreflau I dirogaethau newyddion, can ymdaith amhlydd pobloedd diethyr a threddiwr o'r diwedd i'r ynys hon, gwybydd na defnyddiodd trais at ddyn na chenedl erioed. Na fynnau hi gadarn feddiannu alwad drwy'r orfodaeth a thrais ethers mewn heddwch ac yn unol a gyfiawnder a darfod i'r cenedloedd gweniaid oedd yma o'r blaen derbyn y Cymru fel nodwyr iddynt, a chrodi ei heddw mewn heddwch a chariad yn ei dwylaw tra yr ydych chwi yn defnyddio lladrad gormes a thrais I feddiannu y lwad, rhodwyd hi yn rhodd wirfodd I ni fel ymddiriadaeth gyfeillgarwch. Yn sicr gyfall, ebe Joseph gan wenu, y mae yr enydd yn dy drechu. Wel, ebe Pidans yn awgrymiadol, nes gwn am neb y byddwn yn fwy fodlawn I ymostong iddo. Gan besio hebio ei eriau arwyddo cawl yn dy sylw aeth yr enydd ymlaen. Ar ba beth ynte y seliwch eich hawl I uchafiaeth, ar eich gallu mwy? Os felly, yr ydych yn gweithredu ar egwyddor y blaid rebus yn ymosod ar yr oen diniwyd gan diwyd trchaf, tresied, gwanaf, gwaedded, neu ydych yn sefyll ar eich hawl am diwrdyr milwrol. Na ato y diwiau I mi wneithir hynny. Llyfau Pidans gan chwerthin yn ganolog,
Mae'n ein llengoedd wedi gorfod diodef yn rhy drwm o dan ymosodau ffyrnig y Brydeinaid. Anharwenwyr wedi cael gormod gwaith i wthio ei ffordd am blaen yn erbyn yr gwrthwynebiad, deuwr a phenderfynol gynygir bob amser gan y Brydeiniaid, i ni a Lee sefyll ar yr hawl honno. Yn sicr, ni fi anrhydedd yr yrod rhifau'n erioed mewn cymaint perygl ac oddi ar pan ymgymerodd yr anfarwol Julius Caesar a darostong yr wlad hon, ac yn ar ychwanegau yn foesgar. Gan eich bod wedi fynychu mewn dadl, caniatewch i minnau rhoddi uchwi y fodri hon, gan dynnu ar ei fus y fodri wethfawr y cefiodd yr uned ati, fel arwydd homostyngiad. Na, ebe hi, dan chwerthin a gwrido. Nis gallaf weithredu yn groes i'r egwyddor wydd wedi amddiffyn, arwydd wedi dadl dros heddwch. Nis gallaf derbyn ddim fel trais a gorrwm. Nid felly arwydd yn ei chynnig ebe ynte. Mae wedi bod yn graer teiliaeth yn ein teulu ers oesoedd, y graer gwerthfawrogaf feddwn. Goniwch weithau i minnau y cymwynas o'i derbyn fel ymdiriadaeth gyfeillgarwch, ac os bydd y byddwch mewn angau cymorth, os dafonwch y fodri hon i mi, deiaf drwy dwfr a than i weithredu rhan gyfell tuag atoch. Nis gallaf wrthod y fath arwydd o gyfeillgarwch, ebe hithau gan wrido, a gostwng ei ffen ac estyn ei llaw fechan glos ar un o fyddedd o'r hon y gosododd pidens y fodri. Pan gododd yr enydd ei ffen, cyfafydodd ei llygaid synedig olwg, wgys, gynhyrfus, sachlist. Yr hwn oedd a'i law ar ei gledd yn fyddygiol, gan hylchdrymu arni hi a pidens. Beth allai fod wedi gynhyrfu y chwerwdwr yma yn sachlist dawel, at ei gyfall mynwethol pidens.